Ndeqn bau takut mati niki, berembe tetep takut mati, wah teirup. Ie tetep jauq mati niki, ya pun ndeqn bau tetakut, saq takut napi ye dait setelah ninggal niki, baru takut. Laguq dait pelungguh sami kan takut-takut laguq ndeq siapan diriq manike. Lamun mati jaq ndeq takut, sampunan tetakut ninggal niki kembe pasti tiaq dait. Saq sugih-sugih lemaq jelo kiamat. Papan saq tetaken, papan saq teketuan siq Allah Taala kembeq pelungguh sami waktu irup leq dunie lain ndeqn araq bae pade pacu ibadah. Woi, sugih-sugih bos-bos ni, manike. Oi, bejawab, "Nahnu masyguluna bil amwali wal mamlakati." Kenyeke saq irup harte bende banyak. Namaku Bento. Unin tu. Jamaah bini lamun ngemi untuk selakian, untuk bije jari, jangke nembak 70.000 reban jari lalangan kance nerake. Mo embe leq tiaq ngerumun. Nah, lelah ka, laguq nie melaka. Anden yaq masih kadu kenceng, yaq mongkaq nggih. Setenge mun tontong, setenge mun sebur. Dawet. Yaq embak doang yaq ngemi untuk bije jari. Niatan pengameq anak. Embak keteriq. Tepian hijab sab'ina hanadiqah, 70 reban, 70 parit yang besar niki jari lalang juk nerake. Embak kan ngemi doang. Ndeqman saq lain-lain. Masalahnya, Ie araq doang base. Kelalah, karaq leq bale maiq ne, maiq pembantu. Ngemi doang poroq, padahal nie dah milu bekelor.